Merci. J'éternue du sol le plus creux, d'où les os, les pleurs, les oiseaux de la peur montent et sautent à la corde des puits de feu, de la nuit, de la faim, des mondes et des lieux. Il semble que parfois et toujours, si l'on vient, préviens-moi, je serai sur mes gardes. Et la peur qui s'enfuit par les fentes des nuits, les failles de la mémoire, les courbures du ciel et les hanches des marbres, aplatira tout court. Il demeure évident, pour quelques-uns dont l'âne, que l'heure est grave, et la moisson sempiternelle des comètes et des coccinelles ne laisse rien prévoir du prochain déluge qui attend debout derrière la porte de l'Occident des grandes eaux. L'espace diminue à vue d'œil et prend la forme d'une oreille à laquelle on ne peut plus s'habituer malgré la sincérité désespérée des efforts dérisoires, tant il est dur de se faire à l'oreille lorsqu'on a vécu d'espérance depuis la plus tendre enfance, à fond de cale et faction dont les phénomènes particulièrement pointus furent rendus roulants par l'éminent bœuf, s'il peut agir de lui dans ce cas éclairant. Occupez-vous plutôt des scies, du ciel et des offrandes, je dis, j'offre, et je prends de ma main rapace et pourrissante ce que je donne en retenant entre les dents des éboulis de cris. À m'en boucher la bouche, flambons ensemble, enfants trop belles, flambons en flammes, à l'unisson brisante, amante de la sécheresse éperdue des cendres chaudes et des manchots rôtis dont les jambes sont déjà loin, disparaissent derrière la courtine de l'horizon qui court en rond l'anneau du ciel qui tourne, parce que c'est là son rôle le plus vain, mais le plus vénéneux. Il ne reste plus rien dans cette coupe creuse que l'écho mort et renaissant tous les 1000 ans de l'antique appel, dont le son déchirant a pénétré la première nuit de l'intérieur de l'homme, dans cette grande horreur que l'on a dit panique alors qu'elle est sans nom. Tais-toi! Au premier tournoiement des frondes, la voie lactée se décroche et se noue en écharpe autour de la statue en forme de poire, élevée à la mémoire des morts de rire étouffant fin tragique.